Mate lian 2na neu 11na sim ning. Mate lian 2 neu 11. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, selati paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. I simkhiat Topa kammal thakin a i tancian in Topan thupha piasak ta hen. Amen. Tuni i thu bulphuh ding a bang deih hiam cih leh biakna man, biakna man cih thulu in a koih in a tawmcik khat kumkhawm leng ut ing. Hih Lai Siangtho mun Mate lian 1na pan simsuk leng in a, Topa Jesu hong suah nading tawh kisai khang simna tawh na kipan to pah in a, ahi hang hih a lian 2na, Mate lian 2na hong tun tak ciangin a bang hiam cih leh Topa Jesu suak khin ta in a, a suak khit takteh na lamdang Pasian in a, na lamdang zang a, mipilte in a tua naungek, a suak naungek mah tawh bia ding a hong paina tawh kisai Mate lian 2na sungah na na kigelh hi. In a hih tuni tak a i gen nop in a Mate lian 2 a neu 1 panin a 12 kikal sung hi in a, tua kong simna a neu 11na tak ciang a, tua mipilna, mipilte in a naungek a muh tak ciangin a va biakna uh tua bulphuh gen nuam hi hang. Ahi zongin a tua a tun ma uh a thu tawmcik khat en leng ut hang. Mate lian 2 a neu 1na pan i sim tak ciangin a bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu hong suah tak ciangin a na lamdang hong piang in a, tua in a bang hiam cih leh tua aksi, mate aksi tungtawn pan a, a muh ngei lo, a piang ngei lo, a piang ngei lo ci ni. Mipilte zong tua dan nidang a a theih ngei lo uh pen thu khat hong piang in a, bang hiam cih leh a suah khit phetin ci, aksi thu lamsang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a ci a. Topa Jesu a suah khit lian takteh bang thu na la piang hiam cih leh, nisuahna lamah vantung pana aksi khat na na kilang in a, tua aksi a mu mipilte in a, aw, na lamdang khat om ei, hih aksi nungzui ni ei, hih hong tutna, hih hong paipihna ah thu lamdang khat om in ci ei, ci in a mipilte in a hong kithawi in a hong pai uh na na hi. In a hih lai munah a masa in a bang, thu masa in a bang koih nuam hiam cih leh, biakna man cih tak ciangin a, biakna man taktak i piak theih nadingin a, khatna zonna tawh, mate Topa zonna tawh biakna cih tua thulu masa in a koih nuam hi hang. Hih mipilte in a aksi lamlahna, nisuahna lam pana hong pai uh takteh mun tuamtuam, guam sung ahi zongin a, zang sung ahi zongin a hong nawk phei uh. In a bang nawk kha hiam cih leh, Herod in a Judea gam kumpi a sep hun laitak ci in a, Herod kumpipa na leng tua mipilte in a hong nawk uh. In a tua zui a hong pai uh tak ciang a, a nawk bei a, amau i a nawk khak loh nadingpi ci phial ni, tua Herod kumpipa kiang bang nawk tak ciang a, Herod in a zong hoih takin a va kan un la, tua naungek na muh tak ciangin a va bia un la, nong tun kik uh tak ciangin a hong report un, hong gen kik un ci a, kumpipa Herod bangin a zong na na vaikhak hi. Tua mah bang a amau zong tua mipilte in a va pai uh in a, a va paipai uh takteh a tawpna ah ci ni, a tawpna ah tua naungek kisialna munah aksi hong khawl takteh tua mipilte in a tua a suaktu naungek Topa Jesu pen na na mu uh hi. In a, thu masa i gen uh, i kiphawksak nop in a bang hiam cih leh, hih mipilte tungah a kilang, mate van pana a kilang ci ni, van pana a kilang aksi tungtawn pana mipilte in a tua nung zuih takteh tawpna Jesu hong mu in a, Jesu hong bia, aw, hih naungek pen kumpi ding hi, hih pen a honkhia ding hi, hih pen i kumpi ding Messiah ding hi ci a, amau hong muh tak ciangin a hong na na bia uh hi. In a zenzen in a tua aksi na lamdang a pian zenzen hang tua mipilte in a, a ut le piang hen la, tua kumpi a ut le suak lel hen la, hong khan tak ciangin a, en ei munah na na bia lel ni ei ci leh, hi thei le kilawm ahi ve. Ahi zongin a tua mipilte in a ci lo in a paikhia ngiat. Guam lakah, mate, pai loh nadingpi kumpi inn sung mah va tung seisai uh. A zon uh bang hiam cih leh tua a suak naungek kumpi ding, tua bia nuam, tua mu nuam, tua va kadawh nuam ngiat a, va zong tiuteu, va gamlapi pek pana pai na na hi. Tuni in ah biakna man i cihna sungah bang thu masa i deih in ah bang hiam cih leh, Pasian i biakna ah ei lam pan amah a zong a bel hong pai, ahi zongin ah tua hong zongpa i muh theih nadingin ah ei lam pan zong i va zon kik a kul hi a ci hi hang. In ah i mit tawh bel, i mittang tawh bel, i vek a bel khua kimu gai napi in, ahi zongin ah hih i tawntung nuntakna a ding, tawntung kumpipa zonna ah pen kha mit tawh maw taw, deihtak a Topa mah zong tinten a i kalsuan ding, i biakbiak ding cih pen tua thu masa in ah gen nuam hang. Cihnopna ah thei bel thei khin lua, zong a bia bia khin. Ahi zongin ah hih biakbiakna, Pasian biakbiakna cih pen i omna, i lupna ah, i lupna tungah i puan, pai a, i puanza sungah zong thu ngen a la kisa thei hi napi in, bang hanga paikhia sese a va bia, tua i lungsim pen Pasian hong na kal, hong na deihna na hi cihciat. Tua ahih ciangin hih mipilte i biakbiakna mah bangin ah en zong tua hong suak naungek pen i lungsim takpi tawh khuadam mah ta leh maw taw, hih inn ah inn piaciah khuadam mah ta leh biakinn mah zuan teuteu a, Topa mah zong a, Topa maipha mah delh a i va paina pen tua pen biakna man, Topa deih biakbiakna lunggulhna hi cih pen a kiphawksak hi hang. Tua leh a nihna ah bang gen nuam lai hiam cih leh, muhna tawh biakna. Hih naungek a suaktung naungek Topa Jesu pen mipilte in ah hong muh tak ciangin ah thakhat thu mah in ah kun in ah tua naungek hong bia uh. In a taktak a bel Topa Jesu i suahna hih pen tua ci ding, tua ci ding ci-a mi in ah a va gen zuahzuah zong hi tuan lo. Ahi zong Thuciam Lui sungah thu tampi tak amah pian dan ding teng pen kamsangte in a na gen kholhsa ahih banah tua dan a hong suah tak ciangin hong thang lua mahmah ci ni. In ah tua mipilte tungah zong hong kilang ei tak ciangin amau tua pen naungek va pai in ah va mu in ah tua tak ciangin biakbiakna na na nei uh na na hi. A muh khit uh tak ciangin ah va bia uh hi. A theih khit uh takteh va bia uh. Khat veivei tak ciangin ah theih lopi a maw taw i biak khak zong om thei. Theih lopi a, mu lopi a i va biak khak zong na na om thei. Hih pen tu laitak i gamah, i Zogamah nungah ka va ciah ciangin bang thang mahmah hiam cih leh bum le ai thang mahmah e. Dam thei lo in ah tuate kiangah va pai. Dam thei lo, tua veipi a cihna na in ah tua munah va pai in ah a tuamtuam va hih. Tua pan dam cih dan tu laitak tua dan tam mahmah e. In ah taktak a ngaihsun hi leng in ah tua pen Thuciam Lui sungah Pasian in ah a deih het lo a mi Israelte kiangah maw taw, kei lo pasian dang bia kei un, singtum suangtum ahi zongin ah milim bia kei un a cihcih dinmun pen a kitung tawh kibang sa e kei bang. In ah tua ahih ciangin tua i gengen in ah bang a gen nuam hiam cih leh i theih mah i biak ding maw taw. I dam nop man a, i hauh pak nop man, i masuan khat, i mailam thupiang ding khat i theih nop man a Pasian ahi lo ci ni. Kim le pam a vangliatna, dawimangpa nasepna vangliatna khat peuh nung a zui kha i hih loh ding. Tua pen nakpi takin thupi hi ci-in a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni a i biak pen a nungta taktak mah, a nungta taktak Pasian mah, tua hong suak naungek takpi mah a bia i hih ding pen nakpi takin a thupi hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a thumna, a tawpna dingin ah bang gen nuam hiam cih leh tua naungek a suak mipilte in ah hong muh uh tak ciangin ah mulim in ah amau kunsuk in ah hong bia hi. Tua khit tak ciangin ah a biak khit uh tak ciangin ah a ken uh kham, paknamtui le mirate hong pia uh hi ci pan hi. Hih lai munah piakkhiatna thupi mah napi in biakpiakna na na masa zaw hi. Amau lungsim khempeuh tawh tua naungek hong biak khit uh tak ciangin ah a ken uh a neih van manphate na na piakhia pan hi. Tuni in ah a thumna dingin ah bang gen nuam hiam cih leh piakkhiatna tawh biakpiakna. Hiah kham le paknamtuite, mirate tawh tua mipilte in ah na na bia in ah, a tamzaw in ah bel hih mipil thumte kicihna pen hih letsong nam thum hang hi inteh. Mi khat in ah nam khat ta tawi hi leh tua mipil a cih teng pen mipil thum hi ding hi ci-a, tu mana zong i kam pana mipil thumte cih pen a kilo mun hi deuh leh kilawm sa ing. Ahi zongin ah thum lian a cih ci lian lo ahih manin ah pawlkhatte in ah Kigawm a zong, letsong khat zong mi tampi kigawm a zong kitawi thei hi pen, mipil cih tak ciangin ah tampi zong hi thei hi a ci zong om in ah, a bangzah a bangzah hi zongin ah mipil ci photphot ahih teh maw taw, ei dan ah mi mawkmawk lo, vanlam aksi lam a siam, mailam thu tampi tak a enkhol thei mite na zong tua hong suak tung naungek pen na na bia ngeu. Hih pen ei teng sangin ah manpha zaw hi. Hih hong suak naungek in ah mailam thu ding khempeuh thei zaw hi. I nuntakna khempeuh a man nei zaw hi cih pen amau na na tel zaw kan lai uh hi. Tua ahih manin ah amau neih lian penpen kham le ngunte mah tawh na na bia uh hi. Tunin i nuntakna sungah zong biakpiakna sungah piakkhiatna zong pen a na thupi mahmah. A bia takpite na zong piakhia ngam takpi. Khatvei ciang en, ei bang sumpi kidong ci ni, sawma khat cih khawng biakinn khawng pawlkhatte na kipongman ngaihsut, pawlkhatte na ka lungsim pek hi ning e zong kici. Ahi zongin ah hih biakna man taktak in ah bang na na, bang a nungah bangin na na zui hiam cih leh piakkhiatna in ah zong na na zui. A bia taktakte, a um taktakte in ah a neih lam, a neih lian pente zong Pasian a ding na na itsik tuan lo na na hi. In tua ahih manin ah hih biakna man sungah piakkhiatna, piakkhiat ngamna ci ni, i neih lakah a lian pen i lungsim, i neih lakah a lian pen, van lian pente na leng Pasian a dingin ah ki-it lo hi, kipiakhia ngam hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah i thugenna a tomin ah en suk kik lengin ah bang hiam cih leh Mate a lian 7 a neu 7na sungah en leng bang ci hiam cih leh, zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi ci. Tuni-in ah Topa in ah van panin ah ei hong zong a hong kumsuk hi napi in, en ei lam panin ah tua hehpihna i ngah i san theih nadingin ah amah i va zon kik kul hi. I lungsim takpi mah tawh zongin ah amah i biak kik kul hi. Hong zong lungsim takpi tawh hong zongte bekin ah hong mu ding hi na na ci sawnsawn hi. Tua ciang Isaiah in ah bang na na ci hiam cih leh, a kimuh theih lai-in zong un ci. Kimuh theih nawn loh hun, zon theih nawn loh hun hong tung kha ding hi. Ci ahih manin ah tu laitak ei teng a dingin ah en Topa zong thei lai hi hang. Lungnop theihna, nopsak theihna, van le na, sum le pai, pilna, siamna in ah tu laitakin ah hong dep, hong huzap hun sung hi. Ahi zongin ah tuate sang a masa zaw ding i tawntung kumpipa maw taw, i Pasian mah a masa penpen a koih a amah mah i zon masak den ding. Koi mun koi mun i tung zongin ah, a nuam pen mun ah i om zongin, a haksa pen mun, a ngiam pen mun i tung phial zongin ah, Topa mah masak zaw ni, Topa mah zong tinten ni, lungsim takpi tawh i zon leh kimu ding hi. Tua ahih manin ah zonna tawh biakpiakna hisak ni. A nihna ah tua i zon i muh khit tak ciangin ah i lungsim takpi mah tawh bia ni. I tel lohpi bia kei ni. Kim le pam a hong kigen thute, vangliatna tuamtuamte, Satan nasepna, dawimangpa nasepna, vangliatna tuamtuamte bia kha kei ni. Tuate tungah kinga kha kei ni. A nungta taktak i Pasian tung bek mah kinga in ah amah mah bia ni. Tua biakpiakna man pen bangin ah zui hiam cih leh piakkhiatna in ah na na zui hi. Topa dingin ah piakkhiat ngamna hi. I neihsa i lamsate, Topa kiang pana i ngah sum le paite ama a ding mah in ah itsik lo i takin ah zang kha kik ni, piakhia kik ni. Hong gangsak thei, i sepna hong lawhcingsak thei, i zatna hong cingtaksak thei pen Topa mah hi. Hong piapa mah in ah hong pungsak thei, hong piapa mah in ah zong hong liausak thei, hong piapa mah in ah zong a kicing in ah hong zeksak thei na na hi. Tua ahih manin ah hong piapa kiang mah i neih i lamte, i neihsa sum le paite i piak kik ding pen itsik kei ni. Tua pen biakna man hi cih tuni in ah i Christmas tawh kisai tawmcik khat a kigen le a kihanthawn hi hang. Topa in ah mimal kim a thakin a thupha pia ta hen. Amen. Ya, chairman pa tawh na kik ni.